Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohang cóoror Rohingya báiyain, bóinain, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismilláhir Rahmánir Rahím. Yiántu onorár muúntu dase ekkán hóbor ainnóm. Toi Arkanor Búzidong cóoror Atthá Baing ahéri uor matá, ziyán néki eleka bóli hoiyóre, Badagauzu bóli hoiyóre eleka asé, Guang eriya. Yíanor mazé ekkán dase Fanzi bóli hoiyóre ekkán fara asé. Fara yíanor mazé dase ekkán bazar asé. Toi bazar yíanor mazé Mog bagiye Ruáingga ókkolóre dola goríyoré, dhahaiyóre miting goijjé. Toi miting íbar mazé Mog sobbung zibá néki AA asé, ibáye dase elan gorí hoiyé dé, tuáñra Badagauzur Ruáingga maiyafuain morotfuain beggún Fanzir bazar yíanor fukdháhottú bilor mazé góttu niyeliyóre thambu mariyóre dase táko, én hoiyóre dase elan goijjé. Góttu niyeli zogói hoiyóre thambu mariyóre tuáñra táko bóli hoiyóre Mog bagiye elan goríyoré aziya hoiyé dé eriya. Te endilla yar baade Mog sobbung zibá néki AA asé, ítara aró hoiyé dé, tuáñra góttu kessú dase noniyalaibá, nuaníba. Endilla aró Mog sobbung zibá AA asé, ítara Fanzi bazaror mazé maiyafuain morotfuain beggúnoré dase zuúnoré dhaháil giyé uúnor eriya, motolob, beggúnoré fotú mariyóre loiyé. Ebar mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá báfi soó, añárar Ruáingga hotár mesálor dhoilla uá. Eddháhottú laçíyo dahá, eddháhottú kelaiyó dahá, bátor musáiyo dahá. Toi yíaiyó dase Arjentinar dase jurisdiction court ziyán néki asé, yíanottú zetto Min Aung Hlaing só, Aung San Suu Kyi só, 25 zonor dase arrest warrant niyalai diyé. Mog bagi eddháhottú ki goré? Hefzahana, modarasa inor mazé zai zaiyóre zolda gorábar, Mog bagiye cúndor gorí boói boói fúañti tíai tíai fotúyo marabar. Nizor háte dóriyoré Kuran kitabó dase moloi ókkolóre hádiya der. Endilla foori ókkoló bañdí der Mog bagiye, iínor fotúyo duniyar agamata Mog bagiye cíyar gorér. Iín ki dahádde? Bátor musa dahádde. Addháhottú aziyar sóiyi riport zaga yíanor maincé telifún mariyóre diyé dé. Mog bagiye Badagauzur farailla thiya beggúnoré góttu niyeliyóre ekkán khénno niyalai góttu beggúnoré bilor fúañr mazé, moidanor mazé thambu mari táito hoiyóre elan gorí diyé. Yar 10-15 din age elan goijjíl dé, zaga yíanor mazé ódode. Tuáñra 15 dinor bútore zeçé sogóhane dekó eçé zogói gór sári. Noniyalót dóti gile tuáñrar gór fura di félaiyum, niyalai niyalai en hoil. Te amatta mor Ruáingga báiyain ókkol, añárar mein ducmonolla añára kes tuli faijjí né? Añára kessú gorí farir né? Ítararé mari no bodola loi farir né? No ítaralla duniyar agamata kes tuli farir né? Yián añáráre añára báfi sai. Yián añárar koumoré añára keéngorí basaiyúm dé? Ziyán Badagauzu, ziyán néki hoór Búzidongor Atthá Baing, zaga yián 2017 óite kessú manúic zaga yíanottú giyé goi, cótkara 80 pasent, ar 20 pasent manúic é óite e foijjonto accíl. Iínoré aziya dase gelle 15 din ageyó hoiyé, aziya dase elan gorí bazaror mazé beggúnoré dhakaiyóre hoiyé. Te matta añárar koumoré añára ki goijjúm? Añára toó zuún néki giya asé, boga asé, bogar fundor mazé ena dase añára ehón añçá bazai diyí dé. Háiye dé hatthól, hawaiye. Bazai diyí dé añçá bogar fundot. Te matta añárar koumoré añára basai faijjúm né? Arkan yíanor mazé ehón dase yíanoré Bormá koume eri di Mogoré di giyé goi. Te añáráttu yá bisar hoó, hók luwa hoó, luwa foribó dé hattú. Añára toó aró ziín néki lekáfora mastor ókkol asé, iíne thaim faile, ziín añáráttu dhuwá asé, íinor mehermani ódde, íinor cúkuriyalla bóli, íinor meherbanilla bóli Arkanor mazé aziya Arkan Rohingya Salvation Armyr duara hoggúa manúic aij foijjonto baki tái faijjé dé. Iínoré yó dase ítara nizam óiyer, iínoré yó yad asé farattú tulí di niyalai dibálla kucícor mazé asé. Endilla Búzidongor elakar mazé aziya ho mac óiye, 9 mac 10 mac óiye goi, nizor farat nizoré zaito no de. Mog bagir bálai, Mog bagir loi mili tákodde Yohúdi ókkolor dase nosól ókkol, tuáñrare hoóidde. Busidongor mazé Híndu ódde Mogore zar zar farat tare tare golai diyé. Musolmanore aijjó zaga zaga zurar. Endilla thaim faile cúndor gorí háñzai háñzai fotó mari tuáñrar hañsé, duniyar hañsé foóñsa. Untú añára Ruáingga koumor gujja mare. Tuáñra yó dase ehón hondilla kúci aci gorór. Bogar fundor mazé añçá bazai di faijjó de, yiánolla hondilla boñttol baijjór. Kúci tuáñra óiyo de noó, añára sóge dekídde, kúci óiye de Mog bagi mein, dusára nomboror mazé NUG hókumot, tesára nomboror mazé fura Bormár decitta Ruáingga koum baade. Arjentina kuthóttu kes kúille de yíanor babote kúci óiye de ítara yá. Ruáingga koum honóra háttu kúci noó. Kiyá? Ruáingga koumor zibá niki mein ducmon asé, íba aij foijjonto añárar koumoré jinosaid gorát asé. Etólla bóli Ruáingga koum bilkúl kúci noó yíanor mazé. Endilla yar age ICC mazé kes tuillé de yíanor mazé Ruáingga koum kúci óiye. ICJ mazé tuillé de yíanot Ruáingga koum kúci óiye. Endilla Arjentinar mazé tuillé Ruáingga koum ká kúci noór. Kiyólla noódde, Ruáingga koumolla ziyán zulúm ór giya asé, yían honóra háttu bon noó. Zibá mein ducmon Ruáingga koumor asé, ibá aró pawarful óiyoré, duáñre kúliyoré, Arkanor zaga bozagattú Ruáingga koumoré farattú niyalai di féler, endilla aijja foijjonto. Te añára koumolla ki gorí farir? Thaim faile zibár bolet asé, zibár mehénnote, zibár jan diya loiyóre, 2016 ódde 17 mazé mehénnot goijjé de Arkan Ruáingga Salvation Army íbar mehénnot loi aziya ICC, ICJ, Argentina kuthór mazé kes loiyóre tuáñra muúntu nam di farór, nam loi farór. Ítara hoçé óde óde, zuúne mehénnot goijjé ódde jan diyé, hún diyé ún, zuúnor duara niki e hammán ói aiccé, ún óde óde Arkanor zobinor mazé asé, zurar mazé, morar mazé, hána hoçé, faní hoçé, endillar mazé asé, Arkan Ruáingga Salvation Army hóde íba. Íbare añára ki gorí? Thaim faile mottor military ítarare estemal gorér. Thaim faile mottor military ítarare 2016 ódde 17 mazé gulá kelaiyóre Ruáingga koumoré Bangladec di feçáiye, eén hoói hoói joint statement lekí. Toi tuáñrare koume keéngorí dua goríbo tuáñralla, koume tuáñralla keéngorí de asé, tuáñrare sapót goríbo. Kiyá? Zar duara tuáñra aziya nam loi farór, nam hamai farór, ítara honódin aijjó duniyair muúntu no aiyé. Ítarare ki hoó? Elzam doóde 2016 ódde 17 mazé ítarar duara fura Ruáinggattú de asé, Arkanottú de afoijjé de, eén hoiyóre ítarar uore statement de asé, 10-20 át lekíyore duniyair muúntu tulí do. Ó begairot ókkol, aziya tuáñra ítarar mehénnotor duara, ítarar jan diyar duara, ítarar hún diyé de yíanolla bodolar mazé tuáñra aziya nam niyalai faródde, nam dóri faródde, tuáñrar nam loiyóre tuáñra kúci ói faródde. Ítarar mehénnot, ítara goijjé de aziya de asé, tuáñra beggúla zai faródde, nam di faródde, tuáñrar namoré de asé duniyair muúntu aní faródde. Noóite 2012 mazé, 2016-17ttú aré 10 dabol goríyore goijjé añárar koumoré, áttheng bañdá, honó kessú sárar mazé maijjé de. Te éttor mazé tuáñra duniyair muúntu giyawa segúm raigómot de asé, añárar decór mazé hodin ókata tuare mudde asé, bazaror mazé ekkán ofís táke. Yíanor mazé udda ekkán habos fára loi zai faijjíla né? Beçain óile 2016 ódde 17 gín eriyóre 2012 mazé tuáñra accíla. Koumoré yattú aré 10 dabol goijjé 2017 ódde 16ttú aré. Éttor mazé segúm raigómor hañsé udda de asé ekkán duniyair habos fára loi zai faijjíla né? Kuthór muúntu tíyai fotó mari faijjíla né? BBC mazé, RFA mazé intarviu di faijjíla né? Aziya har bodoulote zibáre niki tuáñra hóraf hoó hár thaimor mazé, zibáre dóngco gorí félaibolla duniyair muúntu tuáñra statement lekíyore 250 party asé, RT, zibáttu niki Argentina kuthór statement tuilló, RT page zibá niki asé, íbar mazé tullíla diya zero pointor 4800 maincóre mari félaibolla joint statement íbar mazé lekkíla diya. Endilla RT zibá media asé, íbar mazé añárar Thungking sáb tarare media eriya, íbar mazé joint statement lekí zero point maraila de statement íba yían íbar mazé asé. Íbar mazé tuilló de étolla Argentina kuthór kesor mamelaré koum kúci no de. Kiyólla media page íbattú bac dhár. Ruáingga marar bac dhár de étolla Ruáingga koum pec íbar mazé Arjentinar hóbor tuillé de tolla kúci no de. Endilla ARSAre hótom gorí felaibálla, zero pointottú maribálla, Rohingya koumore maribálla, ARSA militaryr fúañti milla military estemal gorédde hoi zaga ba zaga statement leké de pec íbattú. Íbattú aziya bála hóbor, Argentina kuwórot de asé case tuillé de yían tuillé de koum kúci nái. Kiyólla yíanolla. Ta yad gorón sa, koumottú no foron sa, iín hone ki hoiyé hoódde yían eriya. Te mazottú 2010 baade, zibá niki 2015-or bútore hókumot goijjé boilde, zibá niki Thein Sein buli hoó ibáre, Naingan Tamada U Thein Sein. Thein Seinor októr mazé Kula Tamaga Dhoka Taimya Saira Mahaminji tará dol óilde, ziín niki UNHCR asé ibáre. Ítarar loi dol óilde eçé hoiyé de hotá eriya. Bangali hoóde íba tháiron sá noó. Tará zasé sur gorí goillé dé manúic ókkol. Ítararé honódin añára kobul gorí noloiyúm. Ítararé zodi tháriya nainge hoilé tin lombor decór mazé zodi lor buli hoilé añára ítararé foóñsai diyúm, héen hoiyaró hotá hoil duwa. Te añáráre 2010-ottú dé héddur kimot no de diriya. 2015 10-ottú dé héddur kimot no de diya. Toi afsús no hotá hoitó sailé, híya baade yó aziya aró zasé junisaid uikká ikká beggún gorí baade yó aijja foijjonto Min Aung Hlaingor abasottú ki aiyér dé? Hóde, ítara Bangali, añára Rohingya hóde no siní, honódin mani no loiyúm. Te mani ítara edecitta no, ítararé zasé Briticor zobanar mazé dua tararé zasé endilla no hoó, hoiyé endilla bout dilla hotá hoiyére zasé íte yó wepen goijjé edin onora fúinno yá. Héçe bútore, afsús gorídde hotá en hoilé añárar hodún báiyain, amotto military ye zasé tararé átiyar wagera diyaró, añáráre zasé Mogle añáráre larái dóra der, en hoiyaró hodún hotá hoóddiya. Toi mutamuti hámica hoó za foittó din onora buzíbolla. Toi Bormáttu eto boro tagot tái baade yó aziya Mogle no fariyaró zasé Rohingyattu kessú nái diyé zasé tará juai dedde, iíno añáráttu gom gorí buzón sa. Aziya zedún Bormár mazé hókumot ókkol guzoijjé hítara e Rohingyare Rohingya mani loibolla de, e Rohingyare zasé hók dibolla honódin zasé tará kiyal no goré. Ar añárar zedún zimmadar ókkol asé beggúne aziya añárar báiyainde, añárar murubbi ókkole átiyar doijjé de dua, e Bormár mazé añárar hók no dedde yíanolla buli. Aziya hín beggún gorí baade yó, aziya 2024-or hotó macor mazé asé uggúa Bormár hókumote alok gorí zasé endilla, Mogle aró no fariyaró zasé tuáñrare military banaiyum hoiyaró, mazottú hodún zasé Rohingya de asé endilla, Rohingyar hodún zimmadar ókkol zasé, endilla zasé Mog Bormár zasé, mazottú tíyaiyaró zasé, aziya añáráre ziyán hotá hoiyé, ítara e hotágan no zanédde, e hotágan hoó no hoódde, añáráre tuáñra aijjó zasé mani nationality diyó né, tuáñra añáráre mani loiyó né, tuáñra añárar hókkan añáráre doón né, hé hotá añáráre fusán no loi, hoó zasé tuáñra military bono, átiyar dibo, feñçai lo, luçor mal, héen hoiyaró goniyotor mal feñçait bolla buli zasé, murubbi ókkol hoto dilla manúic ókkolore zaiyaró zasé, aziya foijjonto Borma hókumotor tollúa ze hotágin zasé murubbi ókkole beci beci mana goijjé, tuáñra Bormaye hoódde yían no fúinno, Bormaye hoódde no fúinno. Aziya Bormaye añáráre 20 80 bosór, 70 bosór añáráre zulúm gorí baade, aziya aiyaró zodi tará híyan hoódde óile añáráttu híyan hotá fúna no foribó. Héen hoóilde dua toó zasé, añárar kessú báiyain zasé, e Bormar networkor mazé ham gorédde héndilla báiyainde no mane hotágin. Tettolla buli hoitó saidde mor báiyain, iín beggún kiyal gorón sa. Aziya Thein Seinge hoiyé, utiye hoiyé, itiye hoiyé, beggún rekod asé. Ar añáráttu hoto dilla esbat asé, en hoilé hín kafi esbat ókkol asé. Yá baade yó Bormár mazé añáráre barbar, barbar ódode Rohingya yó hoódde asé, Rohingya yó kobul gorédde asé, lekin officially noóile yó tará zasé ódode officially dóil gorí diyé endilla college-or mazé Rohingya hoiyaró fuaindóre foittó diyé de asé endilla, Rohingya ókkol hoiyaró certificate diyé de asé endilla, onora fúinno do, fúinno endilla zasé, Bormar rediyóttu zasé, Rohingya zubanor hotá, Kuranor kerat, endilla foijjé de beca beci okto ókkol asé. Te iín beggún gorí baade yó, aziya foijjonto aiyóre zasé, tará ódode ki hoódde, ítara Bangali, ítara sur gorí aiccé, ehón en fola dosna hodún hotá hoór onora dekór. Tettolla buli hoódde mor báiyain, Iín Ruáingga koumottún honódin nofoóron sa, iínoré hámica zasé nofoórai nofoóraiyóre onoráttu kéyal gorón sa. Aijja Mog Bormáye añáráre ki goijjé, añáráttu ki gorá foribó, añáráttu hók ibá keéngorí lou foribó, ezzonor hók ezzone ende mailé node, iínoré zasé keéngorí lou foribó hoódde yían beggúnottú buzón sa. Ar hók luwa hén hoódde yíanor mazé hámica onoré hoó zadde ibá alok alok gorí hók nofá, ibár mazé mili zuli aró unity ói aró mari aró hók iín lou foré. Toi hók fadi. Toi yían hámica buzá foribó de unity hoóde ibá ki cis. Unity hoóde ibá ek báire ek báiye 10 bái milon, dui sair bái mili aró zasé uggúa ói aró ham gorón ibá óilde unity. Étolla bóli hámica, hámica onoráre ettefak unityr hotá hoó za, onoráttu hámica kéyal gorón sa. Aziya muúntu aiccé de yían óilde onorár e Tin Singe hoóilde hotá, kabbá duniyar zasé endilla UNHCR ókkol endilla refugee-re fale de endilla hodún zasé team ókkolor muúntu hoiyé de hotá uwá. Kiyólla, añáráre ódode te Ruáingga no hoó, ódode Bangali hoiyé aró hoiyé, ar Bangali hoóde ibá e decítta no hé no hoiyé, ítara sur ói aiccé hé no hoiyé, ítararé oinno decót dóge hé no hoiyé uwá. Toi ei eriya hotá. Onorá buzibálla bóli diyór hotá hoilam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.